shondumentu koima kwa kala shinime kondumbu Ewa, yanokanona nombwa tete nandi kupopi omufimanekwa omulanduli nomuholi wounamambo va Alex Johannes. Ya nena pa onde tu twikileni etukulo letu etivali kudja mokambo ketu enyoko oiti yomoshuunda shakakuva yamwongeli. Ndiya onde lineke etukulo letu weli landula na omufimanekwa. Etukulo etivali Shipeta Shamweelo okwa ilela takatuka nomulumenhu ta ningi ngaho opo a kwatele po efimbo ndele netango shaashi shima tuu ndele te efa lini muningine momufitu omu nena oufiku ouna okumudalela ondjaba. Omulumenhu ou manga eli mondjila ngaho eshito okwa ilela tali ifana nomulumenhu a hala ngaho okukanduka ashike oveta yamwe okuishi lela kutya shima tuu ndele ta ningile owina a kale omutyonye ile a ulike okushishi kutya eshi taka tula konima yoshixwa nena oshina okumushikula ile okuna okudja ko nasho hano tashi ende nokuli tashi imbula. Omu omomufitu kamuninwa mongoya kamuxuxwilwa shapo ongeenge to ningile peke loye mwene ndele to ende wa humbata. Hano ekondobolo eli okwali ashike la tokola kutya oku ke limangulula ngeenge ashike omufitu ou leumbaduka opuwo. Oshili ondili mo nai ame nghifi kutya oshinano shiliko oshifike vali peni. Osho oshipeta eli popila ngaho. Manga ngaho ekondobolo eli la pwila mokukatuka ngaha lo oliudite nokuli konima yalo taku linyenge hano kwafa kuna omhepo shaashi oixwa okwali lela ngaho tai linyenge komafo. Shipeta omaxulili okwali emuhanga unene tuu eshi natango eudite omhepo ipyu tai mudi konima momufitu omu nande koima kwali ngaho taku ulike kuna omutenya mo okwali ashike mwa talala nawa noto hala utye pamwe omuli pefimbo lokomatango nokuli. Ekondobolo la hovela la hala okulotoka ngeno kakele omaulu alo okwali ashike akukuta nokuli naashi takatuka paife nga omaulu okwa ninga madjuu. Omulumenhu okwali tapushu apa okuwete kutya ondonga itei hange vali omufitu ou ouna okulilako ashike. Oh, kOnangwena onda djako ndafa ndatauka djaleni nena ondonga inandi hanga omufitu owa wahala okulilako nale. Osho ekanda le lipopila ngaho tali ihandje ngaho nee. Manga Shipeteli oku omako a hala okupanukila omutungi ye kunya djaleni yanyininingwa lai naye ota fiki molupale lakakuva. Munyeumbo okwali lela taulike ehena ombili. Dala afikila ngaho taikala omutumba nokonima kakuva okwe uya nokuli opo ngaho eipopife nawa. Djaleni okwali lela akumwa kokaana kefika apa ndele otaka kala omutumba moipundi yomunyeumbo. Ounona vopaife oveyadi lela ombwela. Nghene okaana kefika apa haame nokuli taka popifile moipundi yaxe. Hasho ngoo oshilundu osho. Ohatu ti omaumbo etu ena eembwela. Ei yaamu oye shimana mboli ei. Konima eshi ve lipopifa Djaleni okwa hovela tapula Kakuva tati haiti mumati tate woye kwaya peni hano? Kakuva tanyamukula tati tate lyelye topula. Mbili ngoo mutu eshi handi kupula epulo lili ngaha. Djaleni okwa tanyamukula tati ohaipula mwongeli ile hamu vali momwongeli omo hano. Kakuva tanyamukula tati oo ee omolela ashike manga inatu twikila onda hala ndikupule kutya ove lyelye tatekulu topula tate mwongeli. Ondiwete kutya ove kushiwo popepi naye shaashi ngeno oushi kutya tate okuli peni paife nga Djaleni tanyamukula tate handi shiiva kutya okuli peni ngaho owahala kutya ngahelipi. Edina lange ame Djaleni yanyininingwa lai. Ufana xo ndele tomulombwele kutya Djaleni okweli kolupale shinasha noxo neengobe dange. Inandi pumbwa oindaka yoye ya nyika oipa yeembwa yo. Kakuva okwa kala amwena manga nokonima okwa nyamukula tati ondafa ashike inandi udako nawa tatekulu. Eengobe okwali edikupa ile ongahelipi? Shikwao otwa pumbwa nee tuluude tatekulu opo ashike tu dule okutwa kumwe ngeenge otashi dulika. Heeno okwali edipange kakele noho eendaka edi kadifi doye ndele odetu naxo ouditenge nawa. Hano paife fikama ndele toi meumbo mwiya ndele to ifanene nge mwongeli ondina shihapu nda hala oku keshilonga keumbo lange kwii. Kakuva okwa kala ashike amwena. Konima okwa lombwela omunyeumbo opo emushikule ye emutwale okukuna mwongeli. Djaleni efimbo eli ina nyamukula nokwa shikula ashike Kakuva ndele fiyo moluvanda ndele Kakuva ta fikama pombila yaxe Noku mu lombwela ta ti, Tate Mwongeli, oye ou to pula oye ngaa ha nangala apa. Ngeenge ou na shimwe wa hala oku mu pula, mu pula ashike, nye mu popye eendaka deni naye. Djaleni okwa kala a mwena manga nokonima okwa nyamukula ta ti, Haiti kanap, hano oho xunu ile ou na eshi ho ningi omapata ovanhu? Mwongeli okwa fya naini? Ngeenge nee ngeenge onye linya opo ashike a pange eengobe ile omumati winya ou ha kala kehove haye kwali edi mupa? Shikwao ngeenge oye nee a nangala apa, paife ame ohandi popi naye ngahelipi? Ohandi popi noonakufya vomapata ehefi etu ame? Kakuva ta nyamukula ta ti, Tatekulu, ame ngaa onde ku eta ashike pombila yatate. Ngeenge okwa li e ku pa eengobe osho nghishishi ile ine shi tonga po pwaame. Shikwao ame okwa li nda hala ndi ku pule ndi ude pamwe hatu tu kumwe ndele ino hala. Shikwao noho ame eshi ndishi osheshi kutya fyee eengobe detu ihadi yandjwa omaufita. Onghee ngeenge owa li we di pewa ame nghi na omatumbulo noitya. Nongeenge ou na omapulo nena pula ou kwa li edi ku etela shaashi onye naye mushi nhumbi mweshi likunda. Djaleni omutwe waye okwa li ashike wa pwako. Ngahelipi nokutya ndele ame to lombwele ondwi ngaho? Onda hala ndi ku lombwele oshinima shimwe eshi u na okupatela moluvi woye. Nena ngeenge owa hala ombili ndele nomwenyo ile nditye ino hala okushikula xo, mongula ongula ohandi tumu ovamati va ile keengobe oku. Ndele shima tuu ndele tava diko vehe dina, nena eshi tashi ke uya itamu ke shi dula. Ove yoo to lombwele ou kwali a etela nge eengobe kutya fiku hatu shakene omwiidi ou na oku shi hokolola lela. Kakuva okwa yola ashike ndele ta nyamukula ta ti, Ame onga haame mwene woshiunda eshi, itandi pitike mulye ongobe omu. Shikwao edi eengobe deemwamalanga, ndee kashi fi oingobe yeni yokonima yeengubu. Natango noho tatekulu ohandi ku lombwele ashike kutya ame haame to ningi omutumwa woye ndi ka lombwele ou e ku pa eengobe ndaluka ou mu shi? Hano oye u ka pula, ndele noho to mu lombwele ngaho. Manga Kakuva ve litalela naDjaleni oku koxunya Shipeta ota weesha shi, unene tuu eshi e udite konima yaye taku ingida ondaka yo otai ifana edina laye. Omumati eshi ta taleko ka li e weteko nande omunhu umwe. Ondaka ei tai mu ifana okwa li lela ondaka tai ulike ya tova, hano ondaka lela yomuxungu yee mwene. Ava lela hava denge nokuli nofwakata. Shipeta okwa li a kumwa mbela unene. Okwa hovela te lipopile ta ti, Oshili nena ou eshi edina lange momufitu omu olyelye? Eli olo efiku lange lotete handi ende momufitu omu, kutya nda pita okumona oixuna. Manga ngaho Shipeta ina mana okupopya, ye okuudite nokuli ondaka ei kwali tai mu ifana tai popi komesho yaye natango vali, hano kutya mbela oye mu enda peni, Shipeta naye kali eshi ta dulu oku shi hokolola. Omulumenhu okwa li ashike okwa li shili ta dekweta. Haiti Shipeta shaMwayola, haipopi ngaho naave ndele owa mwena ashike, ile omolwashike ino hala okunyamukula nge? Shipeta natango okwa kala ashike a mwena. Okunyamukula okwa li a hala, ashike ondaka meni laye kakwa li tai di mo, hano oya fa ya patelwa mo. Konima ngaho yokafimbo kanini, konima ngaho yokafimbo kanini, ondaka ei oya shendjela monghulupela imwe i na oshipala sha kukuta osho shi na eengadji. Onghulupela ya djala oshikafa shonailwaku, hano ye shi likambeka. Shipeta nghene ngaho a dalelwe ei shakeneke mokukalamwenyo kwaye. Omuxungu oo okwa hovela ta ti, Mutekulululwa wange, shinovele shomekoto laNyitende, eshi tashi ku endifa momufitu wefyo u fike apa oshike? Oto di peni ove oto i peni? Shipeta natango efimbo eli okwa li ashike ta dekweta, hano ka li ta dulu nokupopya. Nokuli hano ota komona ashike komutwe. Omuxungu oo okwa kwata oshipeta mokati komutwe, nokonima okwa kufa ombao ndele te i pe Shipeta a nwe mo. Oshinima eshi shili Shipeta shi dalelwe eshine. Konima oya twikila tai ti, Mumati wange popya naame. Shipeta ta nyamukula ta ti, Ame tatekulu, ohandi di ashike moukwanyama hano handi faduka po nda tila okudipawa. Muxungu oo okwa kala a mwena manga nokonima okwa pula Shipeta ta ti, To faduka po wa tila okudipawa, olyelye a hala okukudipaa? Owa koneka tuu kutya momufitu omu omu na efyo lidjuu li dulife efyo lomoshilongo? Ashike paife owa ninga ngaho nee nawa eshi we uya shaashi mutekulu wange onda ninga efiku nda hala okukumona. Ndele omhepo yopopepi nanye kai fi ipu noya kala tai imbi nge okufika pwoove. Kakele ondi shi kutya owa kala ngaho ho mono nge meendjodi doye, ile hasho? Shipeta eshi omuxungu a popya nga, naye opo ta dimbulula oshipala shongulupela ei. Heeno, ota dimbulukwa oshikando shotete ile oshikando shimwe nokuli a pula ina omunhu kombinga ile a pula ina kombinga yomunhu ou ha mono meendjodi, ashike ina okwa li e mu nyamukula ta ti, Ngeno xokuulwa kutumba onde mu hangele ngeno mutu ohandi ti oye ho mono meendjodi shaashi vati osho ngoo e li ngaho naame mu, naame inandi mu mona nale ashike eshi to mu famuna osho naana e li ngaho. Shipeta okwa li a kumwa shoshili. Apa ta ti pamwe hano naye okwa xulifa ile ota ende ngahelipi a mone nakusa. Heeno tatekulu, ohandi ku dimbulukwa nawa kutya onde ku mona oikando i li itatu meendjodi dange ngeenge inandi puka. Ndele paife otashi ende ngahelipi ndi ku mone ngaa? Ile ame naame onda fya hano? Onghulupela oya kala ya mwena manga, ndele tai nyamukula tai ti, Ahowe mutekulululwa wange, ove ou na omwenyo natango. Kakele momufitu omu to ende oo omufitu wefyo. Tala, ila tu ka kale omutumba pendangalati penya, fye tu linyike komilungu. Omuxungu oo okwa kwatela Shipeta komesho, ndele naashi va fika pendangalati omuxungu okwe mu lombwela ta ti, Mumati wange onde lineekela ove nghene wa dalwa, owa dalelwa ashike meumbo laxo Mwoongeli, ndele nokudja po Mwoongeli ine ku efa vali u dule u shiive epata ovakwapata voye. Mwoongeli ina hala u shiive oshili, ove u dule okumanguluka shaashi oku na omutima. Ame haame xokulu kutumba ou a dala nyokokulululwa Mukwanaidi ou e ya okudala nyokokulu Nghitende yaKavela ou e ya okudala nyoko Nahambo. Xo Omwoongeli fimbo a kufa Nahambo ye e ke mu ninge munyalombe waye, okwa hangwa nale okakadona ka fukala, hano ke na nale mwene ko oke na nale nedimo. Xo ou kwa li a pa Nahambo edimo olo, Oshivela shaKanana, ava vongudu yomukwanayuma waShikakele, ava paife ve li pelwafa opo, vo hamushindi waAmulungu. Hano Omwoongeli shaashi mepata lavo nghene va dja ove na eenghono doshikwamalanga, Nahambo ou ove mu kufa po ashike keenghono, ndele noimbodi ei kwa li va longifa fiyo okeliwa eli katu i shi, hano fyee otwa ka nyengwa okushikula ko. Kakele, xo Oshivelo okwa li a pa nyoko ekipa, nda hala kutya eyoo longhoshi, olo kwa li a tyuula ndele ta ti nali tulwe momwiya woye ile moshilanda shoye, ashike pakutala ine li ku tula, eyoo eli shimha u li eyoo eli shimha u li na, omesho oye e na okupashuka ove u dule okutalela eshi shoye. Shipeta eshi Shipeta efimbo eli okwa li ashike a fa omunhu e li mondjodi. Hano ka li e udite ko nawa, hano omumati okwa li a ngwangwana. Tatekulu ame onda fa ashike inandi uda ko nawa. Hano oto ti tate ke shi Mwoongeli ile oto ti ngahelipi naanaa? Osho Shipeta a pula manga. Muxungu okutumba ta nyamukula mutekulu ta ti, Heeno Mwoongeli ke fi xo, ndele okwa hanga nyoko e na edimo laShivela. Shivela oye xo. Xo nee ou oye kwa li a pa nyoko eyoo longhoshi ndele ta ti nali tule moshiya shoye shaashi fimbo olo nyoko ta i xo Oshivelo ova hangwa va ya koita ei ya li pokati kovakwampi apa novakwanyama opo okombinga inya paife ou tamu ula tamu ti okendola. Moongeli eshi wete eshi wete eshi wete u li opo ine ku djaleka oshinyenye kakele okwe ku vaeka okwe ku vaeka ashike opo a kelele omhepo yaxo iha fike kwoove ndele nomhepo yetu ihe ku kwate. Paife ngaa xo omo e li mongoya omu eshi hatu popi paife ngaa naave kakele oku li nee kombinga inya yokoushilo. Osho ngaho omufimanekwa. Osho ngaho. Fyeni etukulwa letu etihamano, ombili, etukulwa letu etivali ola xuulila po. Ohandi ya ndi kupe okatendo kotete metukulwa etitatu. Manga Shipeta naxekulu ve li oku tava li onghundafana ko kwinya odalaja leni oya tilyanekela kakufa omesho. Hano omunyeumbo okwa kufufaeka nokwa hala okulavela kakuva nokuli nomwalute yaye nale. Haiti kanave. Oushi tuu kutya ondi fike ile ondi dule xo naashi ashike uli apa to nyamukula nge ngaashi wa hala. Ohai dulu okukuvelela shinima ove. Wafa wa lunduka mboli, haile. Kakuva ta nyamukula tati, omukulunhu nyene twakala ihatukwa, ndele oha dengwa. Hano takamifa eenyiki ihadi shongwa. Onoka nande ikale ishona, oudiyo wayo ufike pamwe naye yakuluputuka. Eshi sha yooloka omido ashike. Takamifa tatekulu, ouli natango fika. Onghene inandi hala ndikumone wa nangala. Eli ekundukima lomonangwena to popi nalo, ombwa ya dalwa tai weda. Onoka ei ya dalwa ina oudiyo. Ngee mata, kumife ngo odibo yoyo. Ove udje ofika nee, ndele to dimbwa naashi kwali shekeendifa, shaashi apa oto dipo to endifa edimo. Wafa wa lunduka mboli, ndele ino tila tuu lange omalaka taa popi tate uli pombila yaye nokuli. Wadja peni una omutwe uli ngaho? Nokuli onda hala wa yela po apa. Ndele nelaka olo toti oto tumu ovamati viile kweengobe okulifela okalambo okudja apa paife nga. Ngeenge hasho, to ngwangwana omunhu eumbo loye nena. Sho oshikwata mundilo shika talele koushilo. Inandi kumona po vali apa. Fikama nokuli udime onokandjongo oko koipupulu hala okutema po. Kakuva okwa talela omusamane womukulunhu nee ngaho. Ndele ote mu lombwele ngaho. Odinene. Omufimanekwa. Hakutiwa diuya di ningidile. Fyeni nasho opo hatu xwilile nyapa. Mokatendo kati kotete metukulwa etitatu omo. Owala okambwa aka. Ilo fula audio ei. Ino dimbwa okudengela nge ashike nande kongodi yange. 081 64 27 861. Ano 081 64 27 861. Wakwatafana na Alex Johannes ngaho. Wa mona okambo koye osho. Tangi tango omufimanekwa. Kale awayambekwa. Shiyamonafana nomuti nomuti. Shaashi ovanhu veemadi tunenye okushakenenya ashike. Koima kwakala shinile kondumbuya nokanona nombwa.